Ҫиччӗмӗш ҫул халӑх сасӑлавӗпе чи илӗртӳллӗ те хӑтлӑ хуласене палӑртаҫҫӗ. Раҫҫей хули проектра Шупашкар ҫулсерен малти вырӑнсем йышӑнать. 2013-мӗш ҫулта Чӑваш Ен тӗп хули пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Пӗлтӗрхи пӗтӗмлетӳ те савӑнтарать, Шупашкар виҫҫӗмӗш вырӑнта тӑрать. Кӑҫалхи сасӑлав малалла пырать. Ҫакӑн пирки паян тӗп хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Уяв вӑхӑтӗнче тата канмалли кунсенче Чӑваш Ен тӗп хулинче синкерлӗ самантсем пулман. Пиротехникӑпа усӑ курмалли йӗркене пӑсса инкек тухнине те шута илмен. Малтанхи ҫул вара ку енпе 7 тӗслӗх пулнӑ. Уяв инкексӗр иртнине пухӑннисем профилактика енӗпе вӑйлӑ ӗҫленипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Хамӑрӑн комиссинче гражданская оборонӑпала противопожарная безопасность пӗле комиссинче питӗ тӗплӗн пӑхса тухнӑ ку ыйтӑва. Пиротехника суту-илӳ енӗпеле вырӑнсем ӑҫта определить тумаллине вӗсемпеле нумай ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та, наверное, вот хӑйӗн мӗнле каламалла итогне ҫавӑ, наверное, пачӗ пире. Канмалли кунсенче кашни кун тенӗ пекех лапка-лапка юр ҫуни те чӑрмав кӑларса тӑратман. Кӑрлачӑн 4-6-мӗшӗсенче кунӗпех юр ҫурӗ. Апла пулин те коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫулсене, ҫын ҫӳрекен вырӑна тасатсах тӑнӑ. Шупашкарта талӑксерен графикпе 21 ушкӑн ӗҫленӗ. Питӗ лайӑх ӗҫлерӗҫ коммуналлӑ службӑсем хулара. Кашни кун юр ҫуса тӑчӗ. 115 техника только Дорекс хӑй кӑларчӗ. 100 ҫын ытла, 115 ҫын, 100 ҫын ытла. Значит, ку енчен управляющий компанисемпеле ытти предприятисем, хула тасатса тӑракансем чӑнах та лайӑх ӗҫленӗ. Хытӑ каяша илсе тухассипе те ыйтусем ҫукпа пӗрех. Хулара пурӑнакансем, хӑнасем вӑхӑта лайӑх ирттерччӗр тесе нумай тӑрӑшнине палӑртрӗҫ тасатас тирпейлес енӗпе тимлекенсем. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ лайӑхпа асра юлтӑр тесе хула ертӳлӗхӗ пуян программа хатӗрленӗ. Хӗрлӗ лапамра ҫеҫ 60 000 ытла ҫын савӑннӑ. Хӗл Мучи ҫуртне ҫак тапхӑрта 30 000 яхӑн ача кӗрсе курнӑ. Шурсухалпа Юрпикене сӑвӑ каласа парса савӑнтарнӑ. Пухӑннисем ҫурт-йӗр хӑпартас ыйту тавра та калаҫрӗҫ. Тӗп хулара пӗлтӗр 325 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр ҫӗклемелле пулнӑ пулсан плана ирттерсе тултарнӑ. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан ҫакӑ 125% ытларах. Ҫуртсем нумайрах ҫӗртме, юпа, раштав уйӑхӗсенче хӑпартнӑ. Хӗвеллӗ тата Ҫӗнӗ хула микрорайонсем ҫине-ҫине ҫурт ҫӗкленнипе палӑрнӑ. Строительсен кӑҫал та ҫине тӑрса ӗҫлемелле пулӗ. Планпа 430 000 тӑваткал метр хӑпартмалла. Ҫакна пурнӑҫласан нумай хваттерлӗ 127 ҫуртра ҫӗнӗ ҫурт ӗҫки ирттермелле. Анчах хула ертӳлӗхӗ кӑтартӑва пысӑклатмаллине палӑртать. Шупашкар 550 ҫул тултарнине 500 000 тӑваткал метр хута янипе кӗтсе илмеллине ларура хытарсах каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов.